Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба усуҩытә визитла дырҭааит Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа. Ҟарачы-Черкесски Ставрополи радминистративтә ҳәааҿ Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба диԥылеит Рашид Темрезов, Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика Ахада инапынҵа назыгӡо. Аԥсшәа анеибырҳәа анаҩс Аԥсны Ахада аԥшәмацәа рчеиџьыка агьама аниба, ансамбль инанагӡеит амилаҭтә кәашарақәа. Черкесск ақалақь аҟны имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика Ахада инапынҵа назыгӡо Рашид Темрезови реицәажәара. Добро пожаловать, Рауль Джамхович. Хочу вас поблагодарить, что нашли время, приехали в Карачаево-Черкесскую Республику. Для нас вы всегда дорогой гость. Ну, даже вас гостем тяжело назвать, свой. Поэтому уверен в том, что сегодня нас ждёт такой плодотворный день. Есть что обсудить, есть о чём поговорить, в том числе и в силу тех договорённостей, которые у нас были в прошлый ваш приезд. Те наши договорённости, которые мы с вами проговаривали в прошлый раз, и то, что мы сегодня будем обсуждать, и событие, которое, я думаю, будет знаменательным для наших отношений, открытие памятника ребятам, погибшим во время войны в Абхазии, стоит это дорогого. Это память о тех людях, которые отдали свои жизни за нашу страну. Мы братья, и наши отношения должны быть братскими. И я надеюсь на то, что есть ещё много дел, и эти дела будут решаться в контексте наших добрых отношений. Черкесск ақалақь Аиааира баҳчаҿы имҩаԥысит хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз иҭахаз рбаҟа аартра. Уи иалахәын Рауль Ҳаџьымбеи Рашид Темрезови, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Амитинг ааиртит Рашид Темрезов. Уважаемый Рауль Джумкович, дорогие сограждане, уважаемые гости, сегодня мы собрались отдать дань памяти мужеству добровольцев, которые по зову сердца стали плечом к плечу с дружественным, близким соседом и братским народом, отдали свои жизни за свободу и независимость Республики Абхазия. Открытие памятника павшим добровольцам — знаковое событие, символизирующее собой единение и сплочённость наших братских народов. В те трагические дни 92-го года 119 добровольцев из Карачаево-Черкесской Республики, представители разных народов и вероисповедания, показали яркий пример дружественной поддержки, мужества и отваги в неравной борьбе, были тверды в своём стремлении победить. Абаҟа аартра иазкыз амитинг аҟны дцәажәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Абзиара шәымаз, ҳашьцәа! Дорогие братья, уважаемые друзья, сегодня мы являемся свидетелями замечательного и долгожданного события — открытия памятника добровольцам, нашим братьям, которые пришли на помощь абхазскому народу в сложнейший момент нашей истории, когда абхазский народ стоял на грани физического уничтожения. Отечественная война народа Абхазии 92-93 годов разделила нашу жизнь на две половины, до и после войны. В первые же дни войны, перейдя через перевалы, наши братья с Северного Кавказа стали рядом с абхазским народом. Добровольцы ни у кого не спрашивали разрешения, действовали без оглядки на сложности и риски. Они были искренне движимы единственной целью — отстоять вместе с абхазским народом право на жизнь и государственность. Сложно передать те чувства, которые мы испытывали в августе 92-го года, когда поступила информация, что нам на помощь идут наши братья из Северного Кавказа. Осознание того, что мы не одни, что наши братья с нами, вмиг сделало нас сильнее и непобедимее. Наш национальный лидер, основоположник абхазского государства Владислав Ардзинба не раз отмечал, что в той священной борьбе мы смогли победить только из-за того, что были рядом с нами наши братья. В боевых действиях Абхазии участвовало более 2000 добровольцев, из которых 51 человек удостоены звания Героя Абхазии. Более 260 добровольцев, из них 13 из Карачаево-Черкесии сложили свои головы за свободу и независимость Апсны. Добровольческое движение — это мощный фундамент священного и нерасторжимого братства народов Абхазии и Северного Кавказа. В Абхазии никогда не забудут мужество и героизм добровольцев. Мы склоняем головы перед памятью павших и низко кланяемся матерям, взрастившим таких отважных сыновей. В Абхазии, в городе Гудаута, рядом со зданием, где в годы войны размещался штаб Конфедерации горских народов Кавказа, установлена стела добровольцев. Сегодня памятник добровольцам установлен в Черкесске. И огромная благодарность за это руководству Карачаево-Черкесской Республики. Уверен, что и в дальнейшем будут находиться новые формы увековечивания памяти высочайшего проявления мужества и человеческого духа добровольческого движения. Не сомневаюсь, что уважение к подвигу добровольцев, память о павших героях, забота о ветеранах будут столь же значимыми и для будущих поколений. От всей души желаю народу Карачаево-Черкесской Республики и всем народам Северного Кавказа мира, счастья, благополучия и, самое главное, единства. В единстве наша сила. Амитинг аҟны убасгьы дықәгылеит Ҟарачы-Черкесскынтә аибашьра аан хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз аветеранцәа рхеилак аиҳабы Заур Ӡуго. От всей души приветствую всех вас, наших многочисленных гостей, делегацию Республики Абхазия во главе с президентом Раулем Джумковичем Хаджимбой. Сегодня мы собрались по важному событию: воздать должное всем погибшим воинам, отдавшим свою жизнь в освободительной войне братского абхазского народа. Открытие памятника добровольцам — знак памяти и огромного уважения погибшим товарищам, благодарность потомкам за отвагу и мужество, проявленное в кровопролитной войне. В те трагические дни каждый из нас, не задумываясь, протянул руку помощи кровным братьям и соседям за Кавказским хребтом, встав на защиту добра и торжества справедливости. Все мы сопричастны к судьбе Абхазии, её признанию независимости, её победам и свершениям. Являемся активными участниками общественно-политической жизни страны, её нового обустройства, где успешно реализуются проекты и осуществляются общественные и культурные связи между нашей республикой и Республикой Абхазия. Но память о тех трагических событиях навсегда останется в наших сердцах. Хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз рахьтә иҭахаз 13-ҩык рбаҟа аадыртит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Рашид Темрезови. Абаҟа амҵан Аԥсни Ҟарачы-Черкесктәи Ареспубликеи рхадацәа рыхьӡала авенокқәа шьҭарҵеит. Абаҟа амҵан убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥснытәи аделегациа иалахәыз ауаажәларра, аибашьра аветеранцәа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа анаадырт Черкесск имҩаԥысит Аԥсны Ахадеи Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа ррегионалтә ветерантә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи реиԥылара. Я рад, ещё раз говорю, видеть вас всех здесь. У абхазов есть братья, есть люди, которые всегда придут и встанут рядом с нашим народом. Нас связывает многое из прошлого. У нас с вами практически общая история. Мы пережили те процессы, которые назывались махаджирством. Значительное количество наших братьев находится за пределами исторических наших родин. И радует то, что мы в последние десятилетия очень активно общаемся со всеми теми, кто разбросан по всему миру. Значительная часть этих людей возвращается, и хочется, чтобы они приросли к своей родной земле. И мы хотим, чтобы и наши братья Северного Кавказа, которые пришли в самую трудную минуту для нашего народа, были бы с нами рядом не только в период войны. Я это часто повторяю. Не всё, наверное, у нас получается, не всё так гладко, как мы хотели бы. Есть сложности, есть трудности экономического нашего роста, становления нашего государства. И, к сожалению, есть процессы, которые ну, вроде бы не должны быть в нашем государстве после того, что пережито нами. Но есть и коррупция, есть и воровство, есть и криминал, но это не определяет лицо нашего государства. Лицо нашего государства определяют труженики, люди, которые работают и создают условия для того, чтобы это государство состоялось. И, откровенно говоря, мы всё делаем для того, чтобы самобытность нашего государства сохранилась бы. Аԥсны Ахада убасгьы рцакқәа ҟаиҵеит аветеранцәа рызҵаарақәа. Ҟарачы-Черкесктәи Ареспубликаҿы Аԥсны Ахада изыԥшын анаҩстәи аиԥылара. Еицырдыруа аусҭкылаҩ, амеценат Муса Екзеков аҳҭнықалақь аҿы иаартны имоу акультура-ҵарадырратә центр аҟны имҩаԥысит Рауль Ҳаџьымбеи абазақәа руаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи реиԥылара. Аԥсны Ахада иҳәеит аԥсуааи абазақәеи шеишьцәоу. Аԥсуаа абаза еилых змам, ргәаҟрақәа кны иҟан. Иахьа ҳазҿу аусқәа зегьы иумбар залшом алҵшәақәа шыҟало. Муса дызҿу аусқәа Аԥсноума, араҟоума, агәеизырҳара унаҭоит. Ҳаԥсуа бызшәа, абаза бызшәа ирызку азҵаарақәа ақәыргылара ус имариаӡамызт. Агәра згоит иахьа ҳазҿу алҵшәақәа аиоуеит ҳәа. Агәра згоит алҵшәақәа маҷымкәан иҟалоит ҳәа. Ааигәа ҳарҭ Аԥсны Аҟәа имҩаԥаҳгоз ҳконференциа иалахәыз зегьы ирҳәоз акакәын: ҳаԥсуа абаза бызшәа уаҩҵас абжьы мгар, уаҩҵас аҭагылазаашьа ҟамлар, ҳабызшәа уаҩҵас ажәлар рҟынӡа инаганы идҳарҳартә еиԥш ианыҟамла, ҳарҭ ҳагьаԥсацәаӡам, ҳагьабазацәаӡам. Убри азыҳәан иаҭахуп иҟаҳҵаша иҵегь ирацәаӡаны, иаҭахуп аидгылара, иаҭахуп ажәахыр еибыҭаны, аԥхӡы ҳалхны, аибашьраан ашьа каҭәаны аиааира Аԥсны азыҳәан иазааҳгаз, иахьа ашьа камҭәакәан аԥхӡы ҳалаҳхыртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵар, агәра згоит ҳҳәынҭқарра, аԥсуаа рҳәынҭқарра шышьақәгылоу. Шәара ианакәызаалакгьы абазаа, аԥсуаа ҳәа еилых ҳамаӡамызт. Ҳарҭ аишьцәа ҳауп, Аԥсынра шәашьа уҭуп, агәра згоит, аргылараангьы ианакәызаалакгьы агәҭа шәышгылоу ҳҳәынҭқарраҿы, аусқәа рҿы. Ҟарачы-Черкесктәи Ареспубликаҿы инхо абазақәа Аԥсны Ахада дахьырԥылаз иҭабуп ҳәа хҳәааны ирылацәажәеит русқәа реиҿкаашьа, иазгәарҭеит ҳаиашьара зырӷәӷәо амҩақәа. Узҳәадахеит, Рауль Џьумкович, уҟаиз, абазақәа ҟәыбаз, ҳа ҳшубаз, ара аорганизациа ҳшьардоуп, адына ҳкны, анып ҳкны, закәызаалакгьы ҳнаваҩуеит. Ҩы ҳааидгылан, абар Муса Екзеков ҳааидикылан, ас ҳӷәӷәаны ҳшьапы ҳақәгылоушәа маҷ-маҷ мацара анахьанатә ауаҟақәа ҳреинаҟәаҟәашт. Иахьа иҟалаз амш уаҟаиз шьырдаҵны абазақәа ргәы иҭан. Шәгәахьагьы ҳара иҳгәахьроуп, шәгәырӷьарақәа ҳаргьы ҳгәырӷьароуп. Уи зегьы зысҳәо ҳара ҳуаахакәуп. Ҳара ҳабадуцәа рабацәа ахьааҭыҵыз Аԥсны акәуп. Ҳаԥсадгьыл ду ахьыҟоу уаоуп. Уи зынгьы ҳхашҭлам. Общественная организациа, ажәлар организациа иҳамоу ахьӡ Абаза аԥхьала адгылара ҳәа иаԥхьон. Ауи аса такәы иауахаргьы сзышәырҳәа, ишааншаз иоуп. Ҳаиҵагылареи ҳаибабареи шьарда ҳалшушеит. Ҳаишьцәоуп, ауи уахи-ҽни ҳхашҭлам. Мы, я лично один из тех, которые внесли весомый вклад в силу возможностей в период войны. Я обеспечил, и моя группа обеспечила медикаментозно воюющих. Ни один обоз не ушёл без медикаментов. У меня была благодарность главы Очамчирского района. А всё это, значит, позади. Каждый позитивный шаг Абхазии радует нас. Передайте им, что во главе со своим президентом Мусой Хабалевичем они рады, значит, всем успехам, которые, значит, достигает шаг за шагом Абхазская, значит, республика. Мы благодарны своему президенту. Мы преклоняемся перед ним, не стесняясь, я могу, значит, сказать. Сумел он нас объединить. Мы были похожи на хәымбырҵакьа, знаете, да? Хәымбырҵакьа, который, значит, выходит из этого и по разным этим. Сумел первый шаг, значит, сделать, объединить нас. Это первый этап. Мы благодарны главе, значит, республики, который пошёл навстречу. Аԥсуаа абаза Ҳара ҳхыԥхьаӡарала ианакәызаалакгьы ҳрацәаӡамызт, аха доуҳала ҳаӷәӷәан. Адоуҳа ауп иахьагьы ҳаазго. Агәра згоит, доуҳала ҳацныҟәан абри ҳусқәа мҩаԥаҳгар, аԥхьаҟагьы аӡәгьы ҳлаирҟәыртә еиԥш аҭагылазаашьа шыҟам. Зегьы ҳрызиааиӡом. Ҳа ҳзиааиша ҳхоуп. Ҳхы ҳаниааи, агәра згоит, ҳусқәа зегьы маншәалахоит. Арс араҳа ҳусқәа анцәгьаз, рыҵа ианбаргәӡаз, Сергеи Васильевич гьызным егьҳәаным, дааин, уи дааиԥхьаӡагьы ауаа зынла ргәы шаарауҟәыз, ишаҵагылахәыз, Абаза раион анҳандыршуз ауи цхъраарак иахьраӡаз. Иара уаса уаргьы иаԥхахауа угьгӏамитӏ йахьчӏва, йгӏадыритӏ. Ауи зысхӏвауа, аҳәынҭқарра къралыгӏвара змоу ҳащцәа, президент дрымапӏ, ауи ҳа ҳшимхъаштылуа анагӏбауа, уангӏайра, абара ҳазцбзазақәауа ҳгәлацәа, ауи анырбара, ауи ҳашьцәақәа ишҳазгӏайуа, дара ҳгәы иахәеит, ҳхъа ҳаладухит. Ауи гӏвацахъазлагьи Анцәа дузыразхатӏ, амчгьи, ахъашыгӏвгьи, азгӏвадарагьи умата, ужвыгьи щардала уусқәа ԥшӡата иуырба. Аиԥылараҿ ицәажәоз убасгьы иазгәарҭон Муса Екзеков ибзоураны абазақәа рыбзазашьеи рҵарадырреи акыр ишышьҭыҵыз. Ари аус активла иалахәуп аҿар. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аиҿкаара Аԥсадгьыл ахьӡала Аԥсны Ахада ҳамҭас ирҭеит аҳәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба далахәын Ҟабарда-Балкартәи Ареспублика 85 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәа. Рауль Ҳаџьымбеи Аԥснытәи аделегациа алахәылацәеи раԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Нальчиктәи Аԥсны ашҭаҿы игылоу ҳаибашьраан иҭахаз Ҟабарда-Балкартәи Ареспублика иалҵыз рбаҟа амҵан. Аҟабардақәа 13-ҩык ианҭаха ашьҭахь Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵан. Анаҩс имҩаԥысит Ҟабарда-Балкартәи Ареспублика анапхгаҩы Иури Кокови Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылара. Сентиабр 1 аҽны Иури Кокови Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путин Аҩада Кавказтәи афедералтә округ аҟны ихаҭарнак Олег Белавенцев ирҭааит Имратәылоу ақалақь ҳәа хьӡыс измоу аҭыԥаҿ иҟоу алицеии ашколи. Араҟа ареспублика зегьы аҟнытә абаҩхатәра змоу ахәыҷқәа аҵара ддырҵоит хәыда-ԥсада, еиҿкаауп еиуеиԥшым акружокқәа. Ашколи алицеи рхыбра сынтәоуп ианаадыртыз. У нас очень много вот этих ребят, особенно вот в области космических. Ҟабардатәи Ареспубликаҿ ҳаҭырла иазыҟоуп Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аан иҭахаз ргәалашәара. Нальчиктәи дара рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аныҳәа аҽны. Аныҳәа аламҭалаз Нальчик ахаҿра акыр аҽаԥсахит, аҟабардақәа рымҩа еиҭашьақәыргылоуп. Сентиабр 1 аҽны араҟа еиҿкаан амилаҭтә цыргақәҵақәа, инарыгӡон ашәақәеи акәашарақәеи. Урҭ зегьы дырбан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путин Аҩада Кавказтәи афедералтә округ аҟны ихаҭарнак, Урыстәыла афырхаҵа Олег Белавенцеви. Анаҩс асасцәеи аԥшәмацәеи аҭааит Нальчик ахәыҷқәа рзы ҿыц иаадыртыз акадеттә корпуси амузыкатә школи. Дара рыргылара алыршахеит Урыстәыла афедералтә биуџьет ацхыраарала. Сентиабр 1 азы Нальчик ареспублика ауааԥсыра зусураҿы зҽалзкааз аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рыҭан. Ари аус далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҟабарда-Балкартәи Ареспубликаҿ имаҷҩым аспорт аусхк аҟны еицырдыруа. Аныҳәа аҽны дара рыхьӡала аллеиа аадыртит, аспортсменцәа еиҭарҳаит аҵлақәа. Ареспублика амш хыркәшан Нальчиктәи Аԥсны ашҭаҟны еиҿкааз ацәыргақәҵала. Иара ганкахьала Лыхнашҭа угәаланаршәоит. Араионқәа зегь раалыҵ зеиԥшраз рбон асасцәеи аԥшәмацәеи. Араҟа убасгьы аҟабардақәеи абалкарцәеи, аурысцәеи, аказакцәеи, егьырҭ амилаҭқәеи рхаҭарнакцәа рчеиџьыка агьама рбеит Иури Кокови, Рауль Ҳаџьымбеи, Олег Белавенцеви. Аныҳәа ахыркәшамҭазы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит имҩаԥгаз аиԥыларақәеи аныҳәа ахаҭа аиҿкаашьеи агәахәара ширҭаз. Даараӡа угәы иахәаша рацәоуп араҟа, иҟоуп ирацәаӡаны аиҭакрақәа. Шықәсык ашьҭахь ҳаныҟази уажә иахьа иҟарҵахьоуи еиҿурԥшыр, даараӡа угәы, еиҭах исҳәоит, иахәартә иҟоуп абарҭ аиҭакрақәа. Иахьа ҳанеицәажәозгьы еибаҳҳәеит, абраҟа шәарҭ ижәбеит ахәыҷқәа ирызку аҵараиурҭа академиа ҳәа нахьҵаны, егьирахь акадетцәа ахәыҷқәа хаҭала амузыкатә ҵара аиоура азыҳәан имҩаԥырго аусқәа. Уаҟагьы агәра сдыргеит, ирҭахны иҟазар ҳарҭ ҳхәыҷқәа ирыдыркылартә еиԥш абраҟа аҭагылазаашьа аԥырҵақәа. Иахьа иумбар залшаӡом Кабарда аекономика аганахьала уаҩҵас аҳәынҭқарра, иара Урыстәыла ацхыраара иабзоурангьы дара рџьабааԥса еидҵаны, са иахьынӡасеиҳәаз иара иахьа Ҟабардатәи аиҳабы, даараӡа акырӡа рбиуџьет еизҳаит. Угәы иамыхәар залшаӡом, иубо, ажәлар реидгылара, ажәлар реицныҟәара. Иахьа абри зегь ҳарҭгьы хәыҷӡак абас ҳаҿаԥшны, ҳара ҳҳәынҭқарра аҟынгьы абри аҩыза аиҭакрақәа ҳзымҩаԥгар, сгәы иаанагоит, алҵшәақәа ҳара ҳҳәынҭқарра иахәаша иҟалоит.